Thangṭhatnak hla kan ngaihmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka fanu Rachel Hniang nih a sakmi kha Jesuh Khrih lawnglawng kai porhlaw lai. A zaangfahnak lawnglawng hi porhlawt ding ka neihmi si. Ka tuah ṭuanmi zeihmanh a rak um lo. Ka tuah khawh rua ka timi hmanh hi Bawipa thawng lawng tein tuahmi an rak si. Cucaah porhlawt ding ka neih chun cu amah Bawipa lawnglawng a si timi hla satu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka fanu ṭhaṭha nih a sakmi Habakuk ṭingṭang, Sarak, Mesak, Abednego, Judah tlangval pathum hna cu thihnak meiphu chung an um lioah Bawipa nih a mui duh nung a hmuhter hna. Harnak meiphu le ṭihnung lak zongah mui duh nung a langhter khotu Bawipa. Kannih cio zong nih harnak kan tonmi chung hin na mui duh nung kan hmuhnak ah cang ve ko seh timi hla satu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Cathiang kan rel hna lai. Luka thawngṭha dal 19 caang 40 le caang khat. Khuapi cu a hei naih chin lengmang i a hei hmuh tikah a ṭah i nihin ah hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal law cu mu. Sihmanhsehlaw cucu na hmu kho ṭung lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah a pek cang caah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin hi Palm Sunday ni a si. Moses cauk kan zoh ahcun Nisan thla ni hra ah tu nan lak lai i dotla si le si lo nan chek dih hnu ah Nisan thla ni 14 ah nan thah te lai tiah a rak chim. Cu ve bantukin tu Moses na chimmi kha Jesuh Khrih hmanthlak a si i nihin chun Good Friday, Palm Sunday kan timi hi Bawi Jesuh Jerusalem a hung luh cuahmah lio a si. Tu Jerusalem ah luhpi lio caan a si. Aw hi tlukin kanmah khamhnak dingah tlanhnak dingah a luh lio ah hin zeidah a duh bikmi le ai tinh bikmi le a ṭahnak chan a si timi te hi zohṭi hna usilaw tiah kan sawm hna. Baibal ca chungah kan hmuhmi cu Joseph chan lio ah kum sarih mangṭam ṭihnung tukmi rak tlung i cu tluk i ṭih a nungmi mangṭam nih cun Joseph te chungkhar caah Bawipa nih khuaruahhar tukmi thluachuahnak pahnih a tuahpiak hna. Bawipa min thangṭha ko seh. A pakhatnak ah tuahpiakmi hna cu hi pa le fa a thi cang tiah ruah i zeitik kan i tong ti la lo timi le u le nau ramdang ah kan zuar cang i a lo tlau cang timi hna karlak ah le nu khat pa khat a simi Joseph le Benjamin mui ai hmu lomi hna vialte kha mangṭam harnak ruangah thluachuah an co i Bawipa nih chungkhar tling tein a tonter hna. Bawipa nih sunparnak co ko rih seh. A pahnihnak Bawipa nih a tuah rihmi zeidah si kan ti ahcun cu an i tonnak ahcun midang sual palhnak hmuh si loin keimah ka palh, keimah ruangah a si timi an i hmu hna i ngaihthiamnak in pakhat le pakhat an i kup, an i hnam, mitthli tla lengmang in ṭahnak caan chungkhar vanram ah Bawipa nih a serpiak hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu lio ah hin kannih cio zong COVID-19 tlangrai ṭihnung kan tonmi lakah hin Bawipa nih thluachuah a kan pek tiah ka hmuh vemi thil pahnih a um. Pakhatnak cu chungkhar tlingte i ṭhutṭi caan, biaruah caan, khupbilṭi caan a nei lomi vialte kha inn chungah i erh dih u an kan ti caah chungkhar tling tein a kan tontertu Bawipa min thangṭhat si ko rih seh. A pahnihnak ah zeidah kan tuahpiak rih? Hi vawleicung mi vialte ramkip kakip ummi hna phundang in ka chim ahcun Global Chin Church a kan dirhpiak ti tluk khin ka hmuh. Zeicahtiah kakip hmunkip in Khrihfabu kip nih thawngṭha online in nan rak chim i kan dihlak tein kan i hrawm kho. Zeitluk in dah thlarau thalzang kan ngah? Doctrine ai lo lomi kong kan ceih lo, peng le tlang kong ceih um ti lo, cu bu kha bu zong um ti lo. Tu bantukin Pathian ṭhatnak lawngte online i kan theih tikah le thangṭhatnak hla dawhdawh, thlacamnak muihmai kan hmuhmi vialte nih zeitluk in dah thazaang kan pek. Cucaah COVID-19 nih Laimi caah thluachuah kan pekmi pahnih cu Family Church mah chungkhar Khrihfabu a kan serpiak i Global Chin Church hi vawleicung mi Laimi vialte pilpit pakhat i hrawmṭinak a kan serpiaktu Bawipa si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk ee. Kha a si ah atu i cathiang kan relmi ah khan kan van zoh tuah lai. Hi Palm Sunday ni ah Bawipa Jesuh Jerusalem ah a lut ti kan hmuh. Kan Baibal relmi a cung deuh vak i kan van zoh ahcun zeidah kan hmuh kan ti ahcun Jerusalem i an kal cuahmah lio ah a zultu hna kha hmai ah va kal u law hi hri na rak i hrengmi la fa nan hmuh lai i a hri va phoih u. A neitu nih zeicahdah nan phoih an ti ahcun Bawipa nih a herh nan ti lai i an in lakter ko hna lai tiah bia cah hna. A zultu can va kal taktak i a chim ning tein an va hmuh ee. Bawipa bia hi a chim cia ning tein a tling cuahmah, a tling cangmi um, a tling rih ding zong a um rih. Bawipa bia lo ning in zeihmanh a tling lai lo. Bawipa nih sunparnak co ko rih seh. Cucu a hri an van phoih cuahmah lio ah a ti. A neitu hna nih zeicahdah mah kha nan tuah, zeicahdah kan la hri nan phoih tiah an ti hna i hi Jesuh biacah ning tein anmah duh paoh va chim si loin Pathian bia ning tein Bawipa nih a herh an ti tikah a neitu holh ti lo a lakter hna timi kan hmuh. Matthai thawngṭha ṭial ning le bang ahcun cu la cu a pawngah a fate zong a um ee tiah a kan ti. Oh, cu tikah cu tuanbia nih a kan chimhmi hi hi thlarau lei sullam keimah ka pemh ning tu in ka chim colh ko lai i kannih zumtu ai timi fanu fapa kan dihlak zong hi la bantuk kan si i hri sual hri nih a kan ṭem i tungah a kan hren. Cu a kan hrengtu pa le a kan neitu pa cu kan ralpa Satan a si. Zeicahtiah Satan nih hi vawleicung cu keimah kut ah pek a si cang tiah Jesuh a tukforh lio hrimhrim zongah a langhtermi bia kha si. Cu tikah cuka chungah cun kan i erh i la fate hri nih a hren lioah a leng ah chuak kho lo. A pawng ai hel peng, a zun lak le ek lak le rimchia lakah a pi a nu nih a tuahmi paoh kha a fate nih a tuah ve lengmang. Cu vialte kan nun Satan kut in Satan hri in a kan ṭemmi kan sinak ka langhter duhmi si. Nang le kei zong nihin ni ah zoh hmanh kan hmurka chiavami vialte hrengtu hri kan nei. He hruaitu lu le ban kan doh kan sawimi vialte hrengtu hri in a kan hren cah si. Kan luat kho lo. Ṭemṭawntu kan rak nei. Khatlei kam hritlaitu kan ralpa Satan a siang lo. Pathian nih ai lak sual la lak a chuh la ti a phang tuk. Zeicahtiah Satan cu Eden dum zongah minung pahnih te lawng Evi le Adam member pahnih lawng umnak ah lahkhah pek hau lo tein missionary a va kal i hrawh dingah a vai tim ti kan theih. Kannih tu lio Pathian rianṭuantu hna he hei si ve usih law lahkhah la lo tein thawngṭha va chim ding laksawng hmu lo dingin kal hei si seh law kan kal kho hnga maw ti zong hi a ka ruahter. Kan ralpa Satan cu a huam tuk, ai biatak tuk, a ṭang tuk, ai hngilh bal lo, a tuah zungzal. Biathlam ngan 12 a hme 12 ah chimmi cu atu cu Kan ralpa khuachia hi kan sin a phan ve cang i cu hlei ah caan tawite lawnglawng ka ngei cang ti a hngalh caah a thin hi a linh in a lin ko tiah a ti. A thin a linh i a linmi khuachia hi thlarau a si. Nang le kei minung nih tei khawh zong si lo. Cucaah cu hri nih cun a kan tlaih tikah kan i theih lo kan a tlaitu kan hmu lo. Kan hmuhmi cu nu le va kan sikter. Kha zun lak le ek lakah rimchia lakah a kan tlon a kan bawhtermi vialte kha cu hmanthlak nih cun a langhtermi a si. Cu tikah Bawipa Jesuh na cah ning te hna in he Bawipa nih a herh va ti u a timi kha Pathian bia si, biatak a si. Pathian bia ning tein Bawipa nih a herh an ti tikah a neitu nih a lakter hna timi kan hmuh. Jeremiah a ngan 23 a hme 29 chungah kan hmuhmi cu zeidah a si? Ka bia cu mei bantuk i kangh hmang a si lo mei? Ka bia cu lungpi a khuai khotu sobul bantuk a si lo mei tiah a chim. Pathian a bia thluachuah pe ko seh. Kha hika Baibal chungah biahalnak a donghtermi pawl hi a si lo mei timi cu a si bak tinak he a sullam ai khat. Pathian bia cu mei bantukin mi a kangh kho a ti. Tia kan ṭemṭawntu sual hri chat lak i a khang khotu Bawipa bia si. Pathian min thangṭha ko seh. Fanu fapa cungah an sual chimh an ngeih lo i kan sik kan vuak palik kan tlaihtermi hna nih he an thinlung a khang kho lo, an nun a thleng kho hlei lo. Cu ve bantukin a thleng khotu taktak cu Pathian bia lawng lawng hi si. Hi mei bantuk khang khotu ka bia ti. Pahnihnak lungpi a hak tukmi a khuai khotu sobul bantuk a si ee. A va ṭha ve. Aw Bawipa bia cu kap hnih a har vainam a sinak zong kha Hebru cakuat ah kan hmuh ṭhan rih. Thinlung sualnak i a hak tuk cangmi lung bantuk, zu a tei kho ti lomi, fanu fapa nu le pa chimh ngai lo i hak ṭelṭul pi ummi vialte Pathian bia tu nih sobul den in a den hna tikah an i thleng i evangelist minthang thang khuaruahhar ah an i cang kho. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha kan fale The Grace Ministry nih an i tinhmi an chimmi te khan fanu fapa nawl ngai lomi zong cawnpiak in an ti. Nu le pa lila zong Pathian bia ṭhiamṭhiam in cawnpiak in hmunkhat ah tonter an ti tikah a ṭha tuk ai dawh tuk. Atu lio ah ram khatnak ah ram hnihnak ah ram thumnak kan um tikah he nu le fa pa le fa chungkhat unau ai chawn kho ti lomi tampi kan um hna. Tu bantuk i COVID-19 ruang kan erh lio hna hin aw khuachia caan ṭha pemi chungkhar cu kha nan si ko kha zeidah cang fanu le fapa le he i sik i awhrang bia ṭhalo i chawnh cu lawng hmanh si lo i sik i vuak taktak zong a chuak rih la kha cu nak sang deuh palik kawh i palik tlaihter tiang zong kan phan sual lai hi Cucaah cun Pathian bia he kan caan kan hman thiam lo ahcun minung fimnak kan i rinhchan sual ahcun nangmah ṭha na ti ning i cawnpiak na timh sual ahcun nan kehkuai chin nak le mualpho chin lengmang nak si lai. Cucaah hi Pathian bia duh ning tein kan caan hman thiam hna usih ti hi ka van chim duh ko rih. Kha a si ah cu laa fate cu a hrian phoih tikah khoika dah a kal? A herhtu hman a duhtu Bawipa Jesuh lei ah a kal ee. A va ṭha ve. Kannih te Pathian dawtnak kan theih kan hrin ṭhan kan ti tikah khoika dah kan kal? Zu dawr ah kan kal rih maw? Hi sualnak le kan kal rih sual maw? Kal lonak si cang la kha a kan chanhtu, a kan dawtu, a kan tlanhtu, a kan hringtu kan Pa Pathian sinah kal ding kan si. Cu Pathian sin a kal tikah kha zoh u law la fate a fate zong a pawng a um ti kha maw a pi a thin a tawi a ing a puan tikah a fate nih a nawl ai cawn peng. A pi nih khupbili thla cam tikah a fate nih thla cam ve. Aw, a va ṭha ve. He, a nu a pa a pi a simi nih nan tuah ning paoh kha na cawnpiak lo zongah cawnpiaknak lawng te an rak si ti kha hngal u. Na fa cah si hlah seh ti na duhmi kha tuah ve hlah, chim hlah, na mit zong nih zoh hlah seh. Tu bantuk hi COVID-19 kan erh lio caan hna hi kan America ram ah hi kan nih chung Malaysian kan hong tlunnak zarh hnih chung kan erh cang. Atu zarh thumnak kan phan. April thla dongh tiang erh rih ding an ti i rawl ulh thlacamnak i caan hmannak hna va ṭha lai ve. A ti khomi caah cun ni 30 rawl ulhnak pei si cang lai hi. Nihin hi Palm Sunday a si. Hmaizarh ah Good Friday le Easter Sunday kan phan lai. Hi chung vialte kan Bawipa Jesuh nih nangmah le keimah khamhnak caah lungthin kekkuai i a tem a tuar lio caan a si. Hi lio caan hna Thiang Thlarau nih thluachuah pek a duh tuk. Cucaah chungkhar kip in rawl ulh thlacamnak he special tein caan zong rak suai cio u law hi zarh chung hrimhrim ah caan rak hmang dih u law ti hi Jesuh Khrih min in ka van in cah duhmi hna si. Kha cathiang kan relmi ah khan ka van kal rih lai. Cu la cu Jesuh sin a phak tikah Jesuh cit dingah puan an denh i thinghnah le tumkau lam an phah i cu cungah cun Jesuh ai cite Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Nangmah le keimah he Jesuh nih cit a kan duh tuk. Jesuh na chim, ka chungah nan um ahcun nan chungah ka um ve lai tiah a kan titu Bawipa si. A min hlorh in um ṭhan ko seh. Aw, cu tikah cun mipian au i Hosanna, Bawipa min a rami nih sunparnak co ko seh ti an ti. Hosanna ti cu kan khamh tuah tinak a si tiah Baibal thiam hna an kan chimh. Mipi au thawng a thang tuk. Phundang in kan chim ahcun kha la fate nangmah le keimah a simi kha ṭemṭawnnak hri a cah tikah Pathian cit khawhmi ah kan i cang. A hri a cah hlan lo paoh Pathian kan cungah ai cih kho lo. A ton zong kan i tong kho lo. A langtlang lawng in a konglam lawng kan theih lai. Kan nun ai thleng hlei lai lo. Lawmhnak a ra lo, hnangamnak, daihnak zeihmanh a ra hlei lai lo. Atu Jesuh a cungah cit taktak tikah aunak aw a thang. La fate kha nangmah van i siter law, aw mipi vialte nih hin keimah an ka thangṭhat. Aw tiah a van pemh tikah kha a ngaingai cun amah thangṭhat si loin a cung i ai cuanmi Jesuh an thangṭhat bia a si kha hika bia fiang tein kan hmuh. Tuan deuh i hla kan ngaihmi ka fanu Rachel sakmi zongah khan kan tuah ṭuanmi a si rua kan timi vialte zong hi kanmah tuahmi rak si lo ee. Bawipa a kan tuahpiakmi lawng te a si tiah a chim a hmaan taktak. Cucaah Bawipa lawng he kaa porhlaw ko lai a ti. Tu lio i news kan theihmi pakhat ah kum sawm ko lo putar pa hi oxygen an ronhmi bill an van pek tikah pawng zanga si ti an ti. Cu tikah a ṭap i sibawi le siamah te nih zeicahdah na ṭah a man pek awk na ngei lo maw an ti lio ah a lehmi hna bia cu a man pek awk ka neih lo ruangah a si lo. Kum sawm ko reng lo oxygen free a ka petu Bawipa a cungah kai lawm tuk e ti. A zawtnak le a tonmi hi Bawipa he ni tonnak ah cang Bawipa min thangṭha ko seh. Sarak Mesak Abednego Judah tlangval pathum hna beiphuan peihmi hna cu Bawipa ton chinchin nak ah cang. Tu lio ah COVID-19 ruangah chungkhar in ka dirmi hi Oh, Satan nih caan ṭha hmu sawh hlah seh. Bawipa Pathian nih caan ṭha hmu selaw. Oh, chungkhar vancung pennak luhnak ah cang selaw. Thlacam ṭinak ah cang selaw. Ngaihthiam kan i halnak ah cang selaw zeitluk in hmei dawh hnga. Oh, Bawipa caah a ton zia hman zia kan thiam khawh nakhnga Thiang Thlarau nih kan bawm ko seh. Kha a tanglei kan van rel rih mi ah khan zeidah chim kan ti ahcun Jerusalem ca van hmuh i khua hei hmuh tikah Jesuh a ṭap e. Jesuh a ṭap e. Tu ka thawngṭha chimmi kan tlangtar hi Nangmah an dawt tuk ruangah Jesuh a ṭap timi kan tlangtar a si. Nangmah ruangah Jesuh a ṭap. Ṭah kan timi hi phun hnih a um i pakhat cu lunglawmh tuk i hi thluachuah kan co tuk kan fian tuk tik i lawmhnak ṭah a si, ṭah ṭha a si. Pakhat cu kan thin a hun i nu le va kan i sik maw, kan i ṭhen maw, mi le mi kan i sik i meeting nak i bia kan i el kan thin hun tuk ah maw, kan ṭap tawn i mitthli tla. Ṭah veve, ṭah ṭhahnem le ṭah ṭhahnem lo tiah phun hnih in a um. Jesuh na kan ṭahmi he ṭah ṭhahnem a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Kha Salm 56 a hme pariat ah ka mitthli cu Bawipa na thawl chungah na rawn hna i na cauk chungah na rak ṭial hna tiah a ti. Mitthli hi zeitik caan ah dah tlak? Bia kan van chim dingmi bia nih a daih ti lo i kan nunnak bak i kan van langhter i khi langhter kan duh cangmi ah khin ṭahnak a ra. Kan lungfah tuk zongah bia nih daih ti lo ṭah le mitthli tlak a si. Kan i lawmh tuk tik zongah bia le hla nih a daih lo i mitthli tlak lunglawmhnak a ra tawn. Aw cu lio ah he Pathian nih minung a kan dawt tuk ruang i a ṭahnak tete hi Cathiang chungin zoh ta rih usih law ti ka duh. Bawipa nih minung misual a kan dawtnak hi a phunphun a tahter i pakhatnak ah pa le fa dawtnak bantukin a tahchunh. Fapa tlau pa tlau tikah a pa lungre thei, hi a pa um kho lo, a hong kir lio ah a pa nih a hmuh hmasa i a va zuan hnawh, a pa tu a tli, a fapa hmanh nih tli kawk hmanh a thei lo. Cu tluk cun an i tong i thluachuah a neihmi vialte lampi a pek timi kan hmuh. Pa le fa dawtnak in minung a kan dawtnak langhter pakhatnak. Pahnihnak, hi nu le va dawtnak bantuk zong langhter i Hosea le Gomer kong ah kan hmuh. Hosea Pathian mipa kha hlawhhlangnu Gomer khi va ṭhi tiah a ti. A ṭhit hnu zong a zumh awk a tlak lo, a kal ṭhan, padang ai duh ṭhan, a va lak ṭhan. A donghnak ah cun midang nih tangka i an rak i lan cuahmah lio ah tahchunhnak ah kei nih sawmngan ka ngamh, kei nih zakhat in ka ngamh, zahnih in ka ngamh an ti lio ah he a vapa Hosea nih cun an ngamhnak sang deuh a simi keimah nih thongkhat in ka ngamh tiah a man a pek hnu ah a inn ah ai kirpi. Oh, khuachepa he ai duhmi misual hlawhhlang kan si ko lio ah a man sunglawi a thisen sung pek in a kan ṭhitu Bawipa nih hin nu le va dawt in a kan dawt. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Pathumnak, nu le hnuktlai lio a fate dawt bantuk zong na kan tahchunh rih i Isaiah 49 a hme hlei nga cun hnuktlai lio a nu nih a fate philh kho hnga maw? A philh hmanh a philh ko hnga. Sihmanhsehlaw kei nih cun zeitik hmanh ah kan philh hna lo. Ka zapei cungah nan min ka ṭial cang. Bawipa min thangṭha ko seh. Hi tluk hi a kan dawtnak au aw Cathiang chungah hmun tampi ah kan hmuh. Hi tluk dawtnak au aw hi a lakin liamter sawh hlah usih. Isaiah ngan pakhat a hme pahnih le pathum ah cun aw kha caw nih a ngeitu kha a hngalh i la zong nih a bawipa rawl peknak kuang a hngalh ee. Kei ka mi hna nih cun a hngalh a timh in an i tim lo ee. Bawipa nangmah le keimah kongah a ṭahnak aw a si. Kha phun thum kan chim cang. Phun linak ngaknu le tlangval dawtnak he kan tahchunh rih. Solomon hla ngan panga hme pariat ah maw Jerusalem ngaknu leng rual hna ka dawt nun nem nan hmuh zawn ahcun zu nin a zaw tiah vung ka chim piak ua kan ti. A hrin ṭhan rih lomi Pathian ai tong rih lomi hna he a kan dawt tuk ve. Jerusalem ngaknu leng rual hna timi cu hrin ṭhan ciami hna an ti hna kha. A hrin ṭhan rih lomi sual ai ciah ko rihmi zong khe ka dawt nun ne nan hmuh zawn ah Bawipa Jesuh hin na zun na zaw tiah vung ka chim piak u tiah a kan cahtu Bawipa se a min thangṭhat um ṭhan ko rih seh. Oh, cu tluk i ngaknu tlangval dawt a kan dawtu zu na zawmi zeitin than um tawn Ti le rawl an ei kho lo, zan ah an i hngilh kho lo, rianṭuan tha zong a nuam lo, zei tuah hmanh an huam lo. A donghnak ah zei an ṭap an mitthli a tla. Bawipa nih hin nangmah le keimah kan dawt tuk ruangah a ṭahnak, a mitthli tlaknak hika zawn ah kan hmuh ṭhan. Donghnak lei ah tuu le tukhal tu dawtnak zong na kan tahchunh rih i Salm 23 ah Aw, atu tete kha an min in a hngalh hna ee, an min in a hngalh hna, an min in a hngalh dih hna. Pathian a dawtnak theimi hna hi kan min hi zapei cung ai ṭil kan min a hngalh dih. Mirum pa le Lazaruh kong ah khan nan ruat bal maw? Zeitindah ai ṭial kha? Lazaruh cu a min in a chim i mirum pa kha a min a chim chih lo. Zei ruangah dah ti ka ruat tawn i thlarau le ka fianmi cu tukhaltu nih a tuu a hngalh hna ti caah amah mi simi a khamhnak cohlang hrin ṭhanmi Lazaruh kha min a hngalh i mirum pa zong kha min a hngal lai maw Pathian si caah a hngalh ko lai e sinain amah mi si lo caah a min a ṭial lonak a si ti zong hi ka van chim ta duh rihmi si kha zeipaoh siah Hi tluk in dawtnak Pathian kong kan chim cuahmah lio ah e la fate nan va hmuh lai a timi cu nangmah le keimah kan si. Zun lak ek lak hnawm lakah ai chiahmi kan si hi philh hlah usih. Cu a nolh rihmi cu cit bal lomi hrem bal lomi si ti Pathian bia nih a kan hrem ta lo ahcun kan bia cu ai dawh kho bal la lo, kan nun cu ai dawh kho bal la lo, kan ziaza ai dawh kho bal la lo. Hremtu kan herh. Thiang Thlarau nih kan nun kan hrem selaw. Aw, kan cungah Bawipa Jesuh i ci ko seh. Pathumnak, hri in hrenmi a si, sual hri. Cu hri cu chahpiak na hau, nangmah tein na chat kho lo. Zeicahtiah ngeitu an siang lo, an dawt tuk ve. Zeitluk in dah an dawt? Thah duh le hrawh duh le fir dingah an retmi na si. Thla an siang lo. Cu lio ah Pathian bia, Jesuh dawtnak bia nih a hri a chah khawh ee. A va ṭha ve. Kha cu lio ah cun ee phoih kan si hnu zongah amah Jesuh sinah kal ding timi kan chimmi bia te kha si. Kha cu lio ah cun Jerusalem a ṭah cuahmah lio ah Pathian nih zeidah chim kan ti ahcun nihin ah hin daihnak caah zeidah na herh timi hi hngal law cu mu sihmanhsehlaw cu na herhmi cu na hngal lo ee. Jerusalem a timi hi nangmah hmanthlak a si ṭhan rih. La timi kha nangmah hmanthlak a si rih. Jerusalem ca a ṭap a timi hi nangmah an ṭahmi si. A cu a khua le a thing le lung cu ṭah ding zong khi si ka zum lo. Zeicahtiah thlarau in ser vemi minung he tlak a sian lo tuk ruangah a kan ṭahmi si. A chim rihmi cu ral nih an in kulh i a kenkip in an in luh hnawh ee. Satan ral, kuak ral, zu ral, thintawi ral, thongtlak ral, sik ral, thathut ral, gangster luhnak ral, a kenkip lon an luh hnawhtu, a kan luh hnawh cuahmah mi kan hmuh ko hi. Cun nangmah le na kulhnak zong a rawk dih lai ee. Nangmah timi cu keimah ka si. Kan kulhnak zeidah a si? Kan biak ning hi Jesuh Khrih kan cohlan ning hi a phung men member kan simi kulhnak pi hi san a tlai lo, ai rawk dih lai. Nun a thleng lomi Khrihfa ai rawk dih lai. A min men Khrihfa san tlai lomi ai rawk dih lai ee ti hi a chim chihmi ṭah hla kan lawhmi si. Zei ruangah dah cu vialte cu si lai? Nangmah an khamhtu Pathian na hngal lo i na cohlan lo caah a si tiah a kan ti. Kha Jerusalem a phak hnu ah biakinn a luhnak kong hi tawite ka chim lai i cuticun kan bia kan van fun cang lai. Biakinn ah a lut i Johan a ngan pahnih a hme 14 ṭial ning ahcun caw le tuu le laileng kha si a ṭhawl hna i tangka thlennak cabuai kha a leh dih timi kan hmuh. Hika zawn ah hin satili rai rak i thawi lengmang mi thisen raithawinak kha pakhatnak ah a herh ti lo. Fapa Jesuh hi raithawinak hi tlamtlingmi zungzal a daihmi a si ti langhternak pakhat a si. Pahnihnak ah hika zawn ah caw timi hi vei ah Bible a ṭial ning ah Mirang holh ah oxen ti a ṭial. Oxen timi cu caw a pa si ṭung i tilditmi khi si. Tildit lomi cawtum khi bul ti an ti. Cawpi khi khau ti an auh. Okzen timi cu a pa si ṭung i tilditmi si ci thlah kho lo. A pum a thau, ai dawh, a thazaang a cak, a ṭhawng tuk, ci thlah kho lo. Cu bantuk ci thlah kho lomi Khrihfa mah le fanu le fapa hmanh hell lei a kal pi cuahmah mi caw bantuk hi bantuk Khrihfa a duh lo caah a ṭhek dih cabuai a leh dih a thin a hunnak hi si. Hi tilditmi caw hi nangmah le keimah hna kan si sual maw? Kan fale vancung pennak ah kan hruai hna maw? Hell lei ah dah kan kalpi hna ti ruah lo awk a ṭha lo. Malakhi ngan pahnih hme hlei nga chungah timi cu Bawipa Pathian nih nangmah cu amah he pumkhat le thlarau khat i an sitermi cu Pathian a ṭihzahmi fanu fapa nei seh ti an duh caah a si ee. Bawipa min thangṭha ko seh. A kan tinhpiakmi fiang chin lengmang ai. A lenglei nakin chungkhar rak biapi deuh ai. Tu lio kan er liomi chungkhar a biapit lio caan hman thiam a va herh hringhran ve. Oh, nihin chun i Palm Sunday Bawipa Jesuh Jerusalem a luhmi hi phundang kan chim ahcun thlarau lei in Thiang Thlarau in Bawipa nih nangmah an fuh cuahmah lio caan a si ti hi a kan cawnpiak duhmi si. Cu ca donghnak bik ah biafu nih cah kan duhmi hna cu Khrihfa kan simi hi nun a thleng ṭung lomi Khrihfa si hi san a tlai lo. Member lawng lak i thih le loh zawtfah i bawmchantu lawng kan hmanmi Khrihfa a phung a si lo. Hi bantuk hi kan si ding a si lo i amah Bawipa i tong a nung taktakmi Khrihfa kan si dingmi hi Bawipa nih a duh. A pahnihnak ah cu a fa kan si hnu ah nun thiannak in Bawipa nawlngaihnak in amah ai cit duhmi zumtu kan si ding a duh ṭhan i cu kan chunglei ah a thlarau in rian ṭuan a duh i he Johan a ngan 14 chungah bawmtu thiang thlarau rat tikah cun tiah ti hi Pathian fa simi hna cu thlarau hi kanmah bawmtu a si kan lamhruaitu a si ka bia kan cawnpiakmi vialte hna kha an fianter hna lai i zeizong tein chimh hna la ti tu tiangah kanmah tu nih thiang thlarau hruai si la lo amah hruai ning i kar kan hlan ding hi Jesuh kan cung ai cit i thiang thlarau kan chung um ding hi Bawipa na kan duhmi si. Pathumnak ah na fale duh ning an um lo i sualnak lam lei an zawh tikah nangmah ruang a si ti kha i hmu cang. Na khup i bil law ṭah bun thla cam ve. Bawipa Jesuh zong a ṭap ve. Lungthin kekkuai in nangmah na i tlaih hmasa hau. Na chung le ṭemṭawntu hri na chah hmasa hau. Cucaah na vapa pu hlah, na nupi pu hlah, na fa pu hlah, nangmah khei pu law keimah ruangah kan chungkhar dam lo ti hi hngal law damtertu Bawipa hmaiah khup bil in lungthin kekkuai in thla cam u tiah kan cah duh hna. Palinak ah hi COVID-19 nih hin innchungkhar a kan tonter lio a si i innchungkhar ah ngaihthiam thluachuah kan i pek lio caan a si i Jesuh Khrih hmai ah khupbil in mitthli he lungthin kekkuai in amah kan sawm lio caan a si. Tu lio caan ah hin kan fale le nu le pa karlak zongah bia kan i ruah duhmi ai khat lo, kan thiammi zong ai khat lo, kan tui zong zong ai khat lo. Cucaah kan tui zong ai khatmi Jesuh Khrih kong Thiang Thlarau nih Bawipa sinah kan hruai selaw amah Jesuh sinah kan sin a rak lut cuahmahmi Bawipa Jesuh he kan i ton i tutan COVID-19 hmang hin tu lio kan hman lai dingmi zarh vialte Bawipa min sunparnak ca hmang cio hna usih. Bawipa nih a bia kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak tawite kan nei ta lai. Mah le chungkhar cio ca tu ah thlacam usih, midang ca hmanh cam lem duh hlah usih. Kan cam lai. Bawipa na cungah kan i lawm, na min thiang kan in thangṭhat ko. Chungkhar kan dam lomi vialte hi Bawipa ṭemṭawntu hri kan neih ruangah a si. A hritlaitu hi kan ralpa Satan a si zia kan hmuhter law. Aw Bawipa kan Pathian, hi bantuk in chungkhar nuam lomi lak hin kan luat khawhnak hnga ding ca Bawipa, Jerusalem dawtnak a ṭahtu Bawipa, na aw kan theihter law na dawtnak kan hngalhter ko. Joseph lioah mangṭam nganpi nih chungkhar tlingte tonter hna i sual ngaihthiam halnak le keimah ruang a si ti an hmuh tikah chungkhar vanram na pek hna bantukin tu lio COVID-19 ruangah chungkhar kip nih keimah ruangah a si ti hngalin chungkhar vanram kan dirh khawhnak hnga ding caah chungkhar kip ah nangmah hong kan leng ṭhan ko tiah Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.